si quieren aprender todo ese tipo de nomenclaturas o léxico gastronómico, sigan a Cook and Chef School, a La Esquina de Yani, a Cristian Suzuki. Denle like, comente, suscríbase y escríbanos, porque siempre estamos pendientes de qué es lo que ustedes quieren que preparemos o alguna consulta que tengan sobre gastronomía. Exactamente, y es bueno siempre capacitarse y aprender. Y siempre en la cocina, es verdad, es merma, usted lo puede usar nuevamente.